Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы макьана ашәҟәы иҭагалаӡам аԥшьгаратә гәыԥқәа рҟынтәи ҳтәыла ахадарахь иқәгылоу хҩык: Асҭамыр Какалиа, Асҭамыр Отырба, Артур Анқәаб. Абри атәы аанацҳаит алхратә комиссиа ахада. Убри инамаданы, Ԥхынгәы 24 рзы акандидатцәа руаӡәык апресс-конференциа мҩаԥигеит. Аԥсны алхратә комиссиа ахадеи акандидати ари аҭагылазаашьа ахҳәаа азыруит. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа излырхиаз анҵамҭа. Имҩаԥысыз апресс-конференциа иалахәхараны иҟан Аԥсны ахадарахьы ашәҟәы иҭагаламкәа иаанхаз акандидатцәа рыхҩыкгьы. Араҟа урҭ азааҭгылараны иҟан иахьа уажәраанӡа дара ашәҟәы изҭагалам азҵаара. Акандидатцәа рыхҩык рахьтә Асҭамыр Какалиа заҵәык иоуп апресс-конференциа зхы алазырхәыз. На сегодняшней пресс-конференции, так мы условились, должны были быть и Астамур Отурба, и Артур Анкваб. Ну, по техническим причинам так получилось. Астамур Михайлович на встрече. По результатам завтрашнего заседания Центральной избирательной комиссии мы втроём дадим развёрнутое интервью, и своё видение не только я представлю и Астамур Айба, но и другие кандидаты, президенты и вице-президенты. Ԥхынгәы 16 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы официалла ихыркәшахеит атәыла ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Аԥсны алхратә комиссиаҿы ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәа бжьҩык ашәҟәы иҭаргалеит, хҩык рышәҟәқәа ргәаҭара иаҿуп акомиссиа алахәылацәа. Апресс-конференциаҿы атәыла ахадарахьы иқәгылоу Асҭамыр Какалиа инаҵшьны иазгәеиҭеит, аԥшьгаратә гәыԥ аҟынтәи алхратә комиссиахь адокументқәа шынарышьҭхьаз Ԥхынгәы 16 рзы. Иара иажәақәа рыла, иахьа уажәраанӡагьы ашәҟәы изҭагалам аҭак рмоуц. Мы не получили ни отказа, ни согласия. На самый крайний срок, на самый последний день по закону вот отложено разбирательство. Вчера было заседание по нашему вопросу, по вопросу нашего штаба, по вопросу штаба Отурба и Анкваб. Так и не было принято решение. Апресс-конференциаҿы иара убас иазгәаҭан Асҭамыр Какалиа изы аԥшьгаратә гәыԥ ишеизнагаз 3000 инареиҳаны рнапынҵамҭақәа. Ашәҟәы иҭагаламкәа иаанхаз акандидатцәа рызҵаара хҳәаа азиуит Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа. Уи иазгәеиҭеит акандидатцәа рышәҟәқәа ргәаҭара ишаҿу акомиссиа алахәылацәа Аԥсны алхрақәа рзы аконституциатә закәан инақәыршәаны, дара Ԥхынгәы 26-нӡа уи азы аамҭа шрымоу. Ну, изыхиоу убри азоуп, акомиссиа алахәылацәа иҳаракы ыҟан, аха имаацгьы ыҟан. Абри азҵаара хәыҷык еилкаара аҭахын. Аамҭа ҳаман, иара ишамаз аамҭа, азакәан ишарбаз еиԥш, ҳара ҳазнеиуан убри агәаҭара. Макьана, нас, агәыбӷан ҳауҭартә ҳәа егьаҟаӡам, акомиссиа аус шыруац руеит, уаҵәы ишыҟалалакгьы убри аус иҳаӡбароуп. Алхратә комиссиаҿы мап анысцәырк аамҭазы аӡбарҭахь ашәҟәқәа дәықәысҵоит ҳәа азгәеиҭеит Асҭамыр Какалиа. Нам говорят: «Ждите, ждём». До последнего дня ситуация откладывается, да? И в последний день, ну, завтра мы уже точно получим ответ. Ну, просто, если мы уж получаем негативный ответ, то, может быть, стоило его получить раньше. Мы бы успели вот пройти суд. Дара ишыргәаԥхо, нас, ҳҳәап, нас, регистрациа рзаҳуар, нас, уи ишәаҳауа, мап рцәаҳкыргьы, мап ацәаҳкызгьы, убри закәан ишарбо еиԥш, аҭак ҟаҵаны, агхақәа зегьы ацәырганы, ишахәҭоу еиԥш инараҳәаны, убыс иахәҭоуп, иара азакәан иарбоуп, убыс ираҳҳәароуп. Убри иааргәамԥхаргьы азин рымоуп, нас, ишахәҭоу еиԥш, аӡбарахь, асуд ахь иганы, значит, аус рыӡбартә егьырҭ, аха убри анӡа инеирым ҳәа сгәы иаанагоит. Уаҵәы, Ԥхынгәы 26 рзы, абри азал аҿы Аԥсны алхратә комиссиа аилатәара мҩаԥнагоит. Аԥсны ахадарахьы кандидатцәас иқәгылоу Асҭамыр Какалиа, Асҭамыр Оҭырба, Артур Анқәаб ашәҟәы рҭагалара аус ӡбахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭеи Аахыҵ Уаԥстәыла ааглыхреи атранспорти аенергетикеи рзы аҳәынҭқарратә еилаки жәларбжьаратәи атранспорттә еимадаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩуеит. Адокумент излаҳәо ала, аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара ишьақәыргылахоит иласу апассаџьыртә, иара убас аидара мҩангагатә машьынақәа иааиԥмырҟьаӡакәа изықәныҟәало жәларбжьаратәи амаршрут. Иарбоу атранспорттә еимадара ашьақәыргыларазы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩит Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабысҭан Габлиеи Аахыҵ Уаԥстәыла ааглыхреи атранспорти аенергетикеи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Батрад Санариеи. Санакоевеи. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра иазкыз ауснагӡатә иалахәын Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациеви Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәеи. Уи аиқәшаҳаҭра иаҳәоит ақалақь Цхинвал Аҟәеи атранспорт азы аиҭанеиааира. Уи атуризм аганахьалагьы иахәо усуп. Ауаажәлар Аахыҵ Уаԥстәыла инхо еиҭанеиааиуа иманшәаланы иҟалоит. Сгәы иаанагоит, ари актәи ашьаҿоуп иахьа знапаҵаҳҩыз аус. Мы подписали не просто соглашение, мы сделали ещё один шаг на пути к укреплению торгово-экономических связей между двумя братскими республиками, в том числе в сфере туризма. Как известно, Республика Абхазия ещё с советских времён была туристическим центром для всего Союза. В последнее время в Южной Осетии также активно развивается туризм. То есть у нас открываются свои собственные турагентства. И я думаю, что данное соглашение даст дополнительный импульс, позитивный, положительный импульс для развития вот данной отрасли. Аҟәа ақалақь иалсуа Басла аӡиас амш цәгьақәа раан ишьҭыҵуеит. Убас акырынтә ааигәа игылоу анхарҭақәа ирыҵалахьеит. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчареи ақалақь ахадареи аӡхықәқәа рыӷәӷәаны аӡышьҭра изныкымкәа идрыцқьахьеит. Аха уажәы ҩаԥхьа ашәарҭа ыҟоуп, адгьыл ҵыӡәӡәааны аӡиас ихықәгылоу абылра аҽацәыхьчара аусбарҭеи егьырҭ аҩнқәеи аԥхасҭа рнаҭар ауеит ҳәа. Аӡы иаҳа-иаҳа арахь икшо иалагеит, адамба рыӷәӷәатәуп аӡы аанызкыло, мамзар иаҳа-иаҳа аӡы нхыҵлак иҵнаӡәӡәаауа иалагеит, аӡы ари аԥырхага ҟанаҵар ауеит. Ара нас аӡы нхыҵыз ҩышықәса раԥхьа ижәдыруеит, араҵәҟьа ҳаргьы иҳаҵалеит аӡы ӷәӷәаны, ара инхо агәылацәагьы ирацәаны ирыҵалеит, убри азыҳәан нас абри ирыӷәӷәатәуп, иҟаҵатәуп. Арҭ амшқәа рзы Аԥснытәи аделегациа рылахәын Ҟарачы-Черқьесктәи Республика аҟны еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аԥснытәи аделегациа ирыцын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Уажәы шәаахәаԥш Камила Кьырвалԥҳа излархиаз анҵамҭа. 2013 шықәса раахыс есышықәса Ҟарачы-Черқьесктәи Ареспубликаҿы ԥхынгәы 23 рзы иазгәарҭоит абираҟ амши абаза жәларқәа ркультуратә мшқәеи рныҳәа. Аԥсны, Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика, Ставропольтәи атәылаҿы, Ҭырқәтәыла, Мысра, Италиа, арҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ааԥхьара рыман аделегациақәеи асасцәеи. Ҳара ҳҳәынҭқарра раԥхьа инаргыланы, ҳаԥсуа жәлар рхылҵшьҭра ахьыҟазаалакгьы, дасу инапы злакызаалакгьы, ацхыраара, цәыкәбар иадамзаргьы, иара ацхыраара лассы-лассы ҳажәлар еигәныҩларатәы, еибабаларатәы, ажәаҿы баша ирымҳәозар акәхап, аибабара ауп агәыбылра иаззырҳауа ҳәа, ада ԥсыхәа ҳамамзар акәхап, зегьы иаҳбарҭоуп уи, хымԥада еихаҳалатәуп убри. Аԥснытәи аделегациа иалахәын 50-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа, ажурналистцәа, аҿарацәа, ашәҟәыҩҩцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, иара убас Аԥсны иҟоу аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхыраара азызуа Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» ахаҭарнакцәа. Хымԥада, ари гәадуроуп, ари гәазҳароуп. Абаза жәлари аԥсуа жәлари ари хаз-хазы иҟоу жәларӡам. Ҳарҭ ҳаӡәыкуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ҳадгьыл аҿы ҳаҟаӡам, аха уи ҳадмырбаӡеит, иара ҳашьцәа абаза ҳадгьыл аҿы ҳшаҟам. Абри Аҟәа агәҭаны ҳалагылоушәоуп абыржәы ҳхы шаҳбо, избан акәзар, убыс иаҳԥылеит рыжәҩахырқәа, ҳажәҩахырқәа еибаркны убыс ҳаидгылоуп еишьцәаҵас, уи зынӡаскгьы иагьуныԥшӡом. Аныҳәа еиҿыркааит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси ахеидкыла «Алашареи». Урҭ хықәкы хаданы ирзықәгылоуп абаза жәларқәа реибабара, реигәныҩра, абызшәа амырӡра, аҿар адгылара рыҭара, ҳетнос аҿиара ацхраара. Иагьрылшеит, избан акәзар, Аԥснынтәи иааз зегьы уи аҽны рыҩны иҟоушәа ргәы иабон. Что такое наш флаг? Это символ, под которым и за который наши старшие сложили свои головы. Они под этим символом шли практически насмерть, отдали свои лучшие годы, всю свою молодость, своё будущее, свою жизнь. И сегодня мы, с одной стороны, обязательно празднуем, естественно, потому что наш символ, наш флаг — это светлое будущее в первую очередь. Но с другой стороны, мы никогда не должны забывать о тех героях, которые сделали возможным, в принципе, все эти сегодняшние праздники и всё это сегодняшнее веселье. Очень хорошо, что с каждым годом абхазская делегация растёт количеством, качествам она всегда хороша. И в Абхазии люди, и вообще в других странах проживания нашей диаспоры, все наши братья и сестры должны видеть, что это наш общий символ, который всех нас объединяет. Это наша общая гордость и радость. И поздравляю весь наш народ с этим великолепным праздником. Ари аҭыԥ аҿы ииашаҵәҟьаны иуныруеит аныҳәатә гәалаҟазаара, ана-ара аҟазарҭақәа еиҿкааны ирымоуп. Иаҳҳәап, абра, здравствуйте. А что вы это делаете, не могли бы рассказать? Я делаю тонкую тесьму, это басонные изделия. Это делается для национальной одежды, делается для отделки платьев. И получается вот такие, тонкая тесьма получается вот такая. Анаҩс ақыҭа Дружба иалҵыз Алина Баирамукова иаҳлырбеит рогоз ҳәа изышьҭоу аӡмахқәа рҿы еизҳауа аҵиаа иалхны ажәытәан ауарҳалқәеи акҿаҩра маҭәеи злаҟарҵоз атехника. Форму. Таким образом оплетали горшки, вазы и многие другие предметы обихода, быта, а потом уже покрывалась глиной и шлифовалась до уровня изделий именно из глины. Это появилось ещё раньше, чем глина. Аныҳәа иалахәыз зегьы еицҿакны иазгәарҭон ҳҳәынҭқарра асимвол хадақәа ируакку ҳбираҟ аҭоурыхи аҵаки ртәы. Сегодня вот вы здесь видите более десятка разновидностей флагов, начиная с античности и существующие сегодня, в том числе и флаги Абхазского царства, которые знает весь мир. Я надеюсь, что наши флаги сегодняшние тоже будут такими же и знаменитыми во весь мир со временем. Вот сегодня мы к этому идём. Амш маҷк еиласзаргьы, аӡәгьы игәы иҭамызт аҩныҟа ацара. Адәахьы еиҿкаан асасцәа рзааишәа, ҳаргьы уи ҳзавымсит. Ари аныҳәаҿы амла уадыркӡом, ара аҳәса рнапала иҟарҵаз ачыс занырҵеит. Бысҭа, ачашь, ҟаитама, иара убас акәац џьнып. Аԥсны абысҭа асас идыргалоит ишу, ара пату ақәуп абысҭа ишыхьшәашәо агьама абара, уажәы саргьы уи ҟасҵоит. Агьама ҳбысҭа иаҵахо иҟам, аха аушьа зынӡа ҽакуп. Аԥсны аҳәынҭқарра иҷыдоу анапынҵақәа рзы Италиа иҟоу ацҳаражәҳәаҩ Вито Гритани ибжьаижьӡом аҳәынҭқарратә ныҳәақәа. Шықәсык аԥхьа иара официалла Аԥсны Ахада иҟынтә иоуит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы. Buongiorno, anzi, buonasera, visto l'orario. Сегодня День государственного флага Республики Абхазия. Я бы хотел поздравить весь абхазский народ, который сейчас находится в Абхазии и за её пределами. Ed esterno. Амш аҩбатәи ахәҭа азкын аныҳәатә концерт. Аԥснынтәи Ҭырқәтәылантәи уҳәа аимадарақәа еиҿкаан. Иара убас аконцерт аҿы ҳтәыла ахьӡала иқәгылеит ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа Саниа Ҭаниаԥҳаи амузыкатә конкурс «Орфеи»аҿы аиааира згаз Саида Азизоваи. Камила Кьырвал-ԥҳа, Александр Чернов, ҷыдала Аԥсуа телехәаԥшразы, Ҟарачы-Черкессктәи Ареспублика. Ԥхынгәы 24 рзы Москва ақалақь аҟны акультура гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Москватәи амилаҭқәа рыҩни еицаадыртит агәыҳалалратә цәыргақәҵа «Искусство ради жизни». Уи афонд анапы аҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара иазкыз. Уаҟа ицәырган аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Урҭ зегьы аҭааҩцәа иаархәартә алшара рыман. Аусумҭақәа ирыҭныҵыз аԥарақәа афонд иахырыԥхьаӡалеит. Ацәыргақәҵахь инаган зынӡа 40 сахьа. Урҭ ирныԥшуан ҳтәыла аԥшӡарақәа, ақыҭа асахьа аазырԥшуа аҿыханҵақәа, иара убас Аҟәатәи амшын аԥшаҳәа асахьа. Ари ацәыргақәҵа иаҭааит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Игор Ахба, Аԥсни Урыстәылеи руаажәларратә усзуҩ Тарас Шамба, Москва иҟоу ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Ацәыргақәҵа «Искусство ради жизни» аартызаауеит нанҳәа 10-нӡа. Фонд «Ашана» за 7 лет собрал более 47 миллионов на 274 курса лечения. То есть это говорит о том, что некоторым детишкам далеко недостаточно всего лишь один раз пройти курс лечения. Им требуется помощь снова и снова. Есть такие заболевания, с которыми человек вынужден жить всю жизнь, такие как синдром Дауна, детский церебральный паралич. Поэтому, оказав помощь один раз, это не значит, что этим детям больше не нужна поддержка. Примите благодарность от имени посольства, от меня лично. И правильно ты сказала, что вот искусство ради жизни, вся наша жизнь, всё, что мы делаем для того, чтобы жили хорошо, и в первую очередь, наверное, дети. Дети и те, кто особенно болеет, они заслуживают того, чтобы к ним было особое внимание. Фонд, выполняя задачу помощи тяжело больным детям, одновременно пропагандирует историю, культуру, традиции Абхазии. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ашьыбжьаанӡа ақәа леир алшоит. Уахынла 15, 20, ҽынла 21, 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.